Okey, diatu kitai recording au. Minta ampun tadi enda ingat. Okey, kitai pun baru. Nya alai kitai tadi menyuku madah tadi utai ke dipelajar kitai minggu tu iya nya nitih ku utai dipelajar kitai minggu suba. Okey nitih au. Niti nya minggu suba kitai belajar pasal sapa kita ke aus ke datai ngagai aku, ku iya laban aku deka meri kita ai pengidup. Au, aku deka meri kita ai pengidup. Nya alai dalam Revelation dalam pemandang sehari tu dia kita macha oh iya ke udah dibacha endu dan endu ini IP tadi madah ke kitai John diasuh Allah Taala meda menua ke ka iya ke ka dempu kitai di serega din. Dia iya ku iya meda takhta Allah Taala. Nama reti takhta tu tadi iya nya alai Allah Taala merintah. Alai Allah Taala diau. Ya, takhta iya reti nya penuduk iya, raja. Pansut ari takhta nya ke dia kita meda ai mengalir. Ai ke suci, ai ke beresi, ai ke meri pengidup ngagai semua utai ti ba sungai, ba semua utai ke tisi sungai. Au. Nya alai ku iya ai pengidup. Au. Aku nyung ngingat ke nya ari kita ninga tadi ari ari takhta Allah Taala tempat iya diau mengalir ai ke beresi ke suci iya nya nunjuk ke nya Roh Kudus Allah Taala. Ai ti diguna kitai idup nyadi orang Kristian. Maya aku enggau Nicholas tadi ba agi menua China, kami nemu agi menua China. Dalam dalam taun 2010. Au kami nemu agi China, agi menua China. Inya kami ngagai kumbai orang the province of Yunnan. Lalu ari nya kami bejalai ngagai menua siti ke dikumbai eh, kira ke menua ulu sida tu. Kumbai sida iya nama nya uh, Apa saudara ni kan ni? Li Chiang, oh. agi menua Li Chiang. Jadi menua Li Chiang tu tau dikumbai kita menua ulu. Okey, menua ulu. Oh. Nyala datai kami din, dia aku meda siti bukit. Tau, siti bukit ti cukup manah. Tapi bukitnya diselup di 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 namanya di dipenuh oleh seleju. Oh. Dipenuh oleh seleju. Ari bukit nya pansut ai mengalir. Au ngagai sungai nya. Au ngili sungai nya lalu ngerencah alai orang menua nya diau, perkampungan sida iya. Dia aku meda dalam ai ai nya chukup beresi, chukup manah rindu mai aku meda ai nya. Ukai mina aku meda ai au, meda ikan. Au rindu mai aku meda ikan besai nyemerai ba sungai nya. Nama kebuah ikan chukup idup laban ai beresi, ai ke manah. Au, meri pengidup ngagai sida ikan. Nya nyebut pasal ai beresi nya ku, pasal nyebut pasal ai ba Lichang nya ke chukup beresi, chukup manah. Nya meh pengidup orang dia alai sida ngambi ai sida iya ke nama nya ke irup sida iya. Kitai meda ikan pun mayuh. Ukai mimit tau ikan mayuh, ukai meda siku dua. Nama kebuah laban ai dia chukup beresi. Aku nyebut nya aku ka ngingatka kitai dalam seminggu ke udah di menua kitai empu Sarawak. Amo ku bala kita ke bisi macha newspaper ingat kita cerita tu. Okey. Jadi di di di, di Batang Rajang dalam minggu ke udah, okey, okey lama nyin kelia minggu ke udah. Dia sida meda mayuh mai kayu terapung apung anyut. Ukai mina kayu terapung apung Ai sida chukup kamah. Kamah hari kamah. Au, keruh hari keruh. Dia aku ninga bala kami ke diau di Batang Rajang din semak ba ai Batang Rajang nya meh sida iya baka orang ke nama ku kitai ngiga ai ngiga ikan maya nubai. Bisi siti gambar au ke diberi agi aku. Mayuh meh ikan enda ulih empa tu ku sida iya dikasam. Ikan mati laban sungai kamah. Nama ke bukai kamah? Au lapor iya dulu din, dulu Batang Rajang din tau. Iya nya orang di ulu Batang Rajang din berimba ke kayu enda beradat tau. Aku nyebut baru. Mengambi kayu enda beradat. Kelalu mayuh kayu diambi sida iya sampai tanah nama ko kitai nya uhh Kayu labuh dibuai sampai tanah tusul. Nya ti ngasuh ai chukup kamah ti ngamahka ai Batang Rajang. Kitai mandingka ai ba Lichang tu tadi ba menua China ke sebut aku enggau ai menua kitai. Nama kebuah laban mensia munyi ku aku nyebut ngagai kitai minggu suba kelalu aus ke bulih penguntung. Nebang kayu enda beradat. Baka mayuh agi. Kelia kitai meda besai-besai kayu tebang diatu munyi ku salah siku seleka aku. Engka tu rumah bili engka setuju enggau aku. Besai betis peda ambi orang ditu. Nya alai kayu abih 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 di di nama ditebang enggau enda beradat. Ngamah ke sungai, munuh utai ke dalam sungai nya. Au ngasuh sungai kitai nama kitai tercemar or contaminated. Nama kebuah laban mensia. Dalam Genesis pemungkal Allah Taala madah ke kitai. Dalam Genesis bagi 1 ayat 26. Jaga meh ku iya kampung tu, jelu ditu, sungai meh madah ke Adam enggau Hawa, kita ke nguasa tu. Au tu utai digaga Allah Taala ngasuh kita jaga iya. Tang kitai mensia ukai jaga iya tang kitai ngerusak iya. Au nya meh utai ke sedih amai. Okey. Ukai mina ba Batang Rajang aku meda ba menua menua sai bini ku bekenya bekenya. Bekenya mega au mensia bejual ke kayu, bejual ke engkabang tabang engkabang ke mana-mana ta di di ditanam kini sida kelia jual agi Cina. Nya alai diatu ai kami di Awik pun kamah. Au kadang-kadang. Okey, nya meh ulah mensia. Kelalu aus ke reta, kelalu aus ke penguntung. Ha, nya iya, okey. Baka nya meh pengidup kitai orang Kristian nyadi. Enti ke idup kitai orang Kristian nyadi kelalu aus, kitai nadai Roh Kudus dalam kitai. Nya ke ulah kitai tu tadi munyi ke utai jai. Ha, mina Roh Kudus aja meh ti ulih meri kitai pemakai munyi ke ku padah ngagai kita dalam minggu ke udah, awak ke kitai mansang idup. Awak ke kitai idup enggau manah, bukan mansang aja, idup enggau manah. Idup enggau nangi ke Allah Taala. Okey nya iya. Lalu kedua poin ku dia, kayu-kayu ke tumbuh tebing sungai galak lalu tumbuh enggau subur. Udah ikan nya tadi kitai meda chukup manah subur. Sebedau nya aku ingat ke kenuah ke Nicholas mega ngagai menua orang Indonesia di ulu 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 nama nya ulu sungai Kepuas no. Dia kami dibai orang ngagai sungai siti. Maya kami ngulu sungai au, dipeda ikan semah mudik mudik rantau. Nama kebuah? Laban ai sida manah. Ke baka nya meh bala menyadi. Au. Ai sungai ke manah mengalir meri pengidup ngagai utai ke dalam sungai nya. Ai ti pansut ari takhta Allah Taala menyadi iya nya Roh Kudus ti meri pengidup ngagai kitai orang Kristian. Au awak kitai orang Kristian enda aus tang kitai selalu nangi ke Allah Taala nitih ke iya laban nama ti ke bisi Allah Taala ba kitai menyadi puji Tuhan. Besyukur kitai. Au syukur kitai walaupun utai nya mimit tang nya meh beri Allah Taala. Yang penting pengidup rohani kitai mansang. Okey. Lalu kedua tu tadi yang madah kayu-kayu ke tumbuh tebing sungai nya mega galak lalu subur. Oh, galak subur tadi mana? Semua anti kita terbai oh. Aku percaya kita semua kala terbai. Bukan terbai ngena dolma limbi ya. Terbai ngena bilun. Okey. Anti kita berai terbai meda bilun oh, terbai arah atas menua kita di Sarawak ditu. Enti kita tepeda ke kayu besai-besai, tinggi-tinggi, au ke bejaris, nemu kita nama nya? Nya sungai. Okey, nya sungai. Laban mina ba dampih sungai, kayu kitai besai, subur. Pulai ngagai menua bini aku tadi au di Ulu Awik. Aku nanya bini ku hari ni sungai tu pansut iya madah sungai tu ke pansut nuchuk di ulu dulu din iya nya kumbai kami Bukit Bukit Tebujang. Nya alai din meh ku iya mata ai ti pansut meri kami sungai tu. Nya alai kitai meda au di di baruh sungai nya kitai meda kayu besai-besai. Api nama aku ucuk ku ke Rebecca iya ke bisi enggau kitai malam ditu diatu. Abis SPM aku mai iya pulai ngagai menua kami, menua ini iya di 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 Seratok. Iya nya aku meh nya bisi perau enggau bisi enjin. Nya aku mai ucuk ku ngagai kebun kami. Kira ke tanah menjau tang mayuh mayuh buah mayuh engkabang, ensurai. Nama nya buah-buah kita kelia baka buah siku au macam lah. Nya alai aku mai ucuk ku kia Rebecca au bisi enggau kitai pagi tu. Datai dia aku ngasuh meda kayu. Engkabang kami menyadi nyu salah ku seleka ku munyi kutai. Kenu aku ngasuh nguji merap enda ulih menyadi. Tiga kali merap pun kabang pemesai iya. Nama kebuah subur tebing sungai. Kedua kitai meda mega nama ku kitai nya aaa pun surai ooh besai-besai tisi sungai. Nama kebuah laban sida chukup bulih pemakai ai sungai nya. Ai sungai mega menyadi ti meri pemakai ngagai kayu tumbuh-tumbuhan tauka ti tisi sida iya. Okey. Baka nya meh menyadi kitai orang Kristian menyadi kitai perluka ai tu menyadi. Kitai perluka Roh Kudus menyadi ti ngemesai kitai au ti ngasuh kitai mansang, ti ngasuh kitai teguh baka baka ke engkabang ba kebun kenu bini ku. Au. Engkabang mansang besai buah-buah kami dia pun semua buah besai rindu mai ku meda. Okay. Aku nyebut tu menyadi laban aku ka ngasuh kita manding ke dalam jaku uh, namanya pemandang 22 tu. Semua ai ke semua kayu ke di sisi sungai nya ke semua subur. Mansang, galak, besai. Okay. Lalu ketiga poin ku dia, nadai kala kitai meda daun kayu nebing sungai nya layu. Uji kitai meda menyadi. Aku pechaya baka baka menua bala menyadi ku ari Skrang. Nadai kitai meda kayu di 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 nama nya ensurai kitai sebelah tisi sungai nya layu. Au nadai kitai meda. Nama ku ba. Laban kayu ensurai nya chukup ai chukup nutrition ku orang au nama soil nutrition reti nya pemakai ari tanah enggau ai. Chukup mesai sida. Kitai meda pun surai besai-besai. Au. Siti nadai kala kitai meda sedai layu. Nama kebuah? Laban sida iya nama ku kitai nya bisi bacha kitai tadi. Kitai enda dibaruh kutuk. Au. Kitai orang Kristian ati kitai dibaruh kutuk nya alai kitai layu. Kitai ninggalka Allah Taala. Au munyi ku Nicholas madah tadi. Bisi penyakit ninggalka Allah Taala enda pechaya ke iya. Tang ati kitai menyadi bisi Roh Kudus ti idup dalam kitai nya meh ngemansangka kitai. Pengidup kitai enda layu menyadi. Au pengidup kitai pengidup kitai tetap mansang dalam Yesus Kristus. Ati kitai ninga tadi kenuah kenuah Ken Nicholas udah udah aku nyadi penginjil ari taun 1974 sama-sama kenuah iya. Maya iya pulai ari Australia. Sampai sehari tu menyadi puji Tuhan mina kening ku ke de ketinggi peda kita sida ini ngina deka. Tang aku agi ulih mai jaku Allah Taala. Puji Tuhan tau. Nyuka 50 taun aku udah nyadi penginjil, diatu dikumbai orang pastor, aku agi ba mua nama bala kitai nginjil laban pemanah Allah Taala pengidup ti beri ka aku. Ke pengidup ti diberi ka aku ti ngasuh aku mansang. Nyadi keempat iya madah dia Negu aya. Lalu keempat yang madah dia enda kala pungkang mansut ke buah. Oh, nanti kita maca dalam meda dalam PowerPoint aku. Udah ya subur besai mansang teguh ya enda kala pungkang mansut ke buah. Jadi kita meda pensurai kita ya. Enda kala pungkang mansut ke buah. Nama kebuah? Laban pun iya manah, cukup pemakai, mansang lalu mansut ke buah. Okay. Bukan nya kita orang Kristian menyadi. Kita tetap hidup, bukan mina hidup aja menyadi. Kita tetap menghasilkan buah. Okay. Kita tetap ngerja pengawa Allah Taala awak ke bisi hasil ari pengidup kitai. Nicholas sudah madah kita tadi. Kami start 74 Mei nya sama agi bujang, oh, sama agi biak. Nginjil ngagai menua orang Betugong, nginjil ngagai orang Merang, nginjil ngagai orang da Lundu, menua sida Margaret enggau enggau IB. Okey. Nginjil ngagai Seratok. Oh. Ujung kami ngagai Betong, lalu kami ngagai menua sida Ulu Skrang. Nemu kita aku enggau sida menyadi aku ina-ina enggau tuai rumah ditu bisi gambar nya. Tuai rumah Billy au. Aku enggau sida iya nemuai agi menua sida iya start ari taun 2000. Nya mai kita nyebut tai orang nya bisi ditu nah enggai ku kumbai orang amat endo. Au kita nanya sida iya. Start ari 2000 aku dah nemuai ngagai sida iya. Au lalu kami nginjil ngulu aaa Skrang. Kami meda hasil iya di siku tadi iya ke siku udah pansut tadi laban iya nadai line tau. Orang orang emperan. Okey maya aku iya meda aku aku nama nya orang tu tadi aku nadai ngelala iya tadi endo undungan tu. Maya aku ngirup di kedai Batu 10. Nyadi iya bisi nulung orang gawa dia. Nya iya madah ke bala sama enggau iya kereja. Nama nya ku iya baka Pastor William ku iya. Okey. Nya meh orang baptisa aku suba di ulu sekarang din, di di Emperan. Nya alai bala menyadi, kitai nyadi orang orang Kristian tetap meri hasil ngagai pengidup kita orang Kristian. Selalu bebuah. Nya alai aku diatu maya aku berandau enggau Sentai Nina, aku tiap-tiap kali ku ken ngasaika aku empu orang sekarang. Laban aku udah lama enggau sida sampai sehari tu sida agi enggau aku. Hasil ari buah Allah Taala bisi ba kitai. Laban kitai orang Kristian nyadi kitai berhasil, kitai bebuah ngasilka iya au dipeda orang. Ujung di menua di menua Kuching tu munyi ku utai okay ngepunka pengawa Au. Terubah suba ke Nicholas bisi ditu au. Ngepun ke pengawa kelia kami ditu ke nyam ukai nya nyamai au. Kelia enggai orang meda orang Kristian. Au aku ingat ku maya aku nama nya ngepun ke pengawa ba Tebuan suba. Sampai ke aku ngambi nembiak sembahyang au mai duku aki orang. Iya nya ba menua kumbai kami Tebuan apa nama nya ni? Tubuh laru. Oh, danu orang ku kena ngena jaku orang sebuyau. Ada tau keti kita tu ke cemeyang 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 aja. Ada bunga bukai cemeyang aja kita. Kami nubuh ke gereja di Tebuan. Oh, nya lai kebuah hari nya lai berpecah aku aku percaya oh, aku nemu sida nama nya aku bagi kitai nya pasal nama nya Nicholas Ningkau. Au pecah hari nya sebab sida tu meh numbuhka gereja ku sida iya Grace Assembly. Ngagai Batu Kawah, ngagai Sukandih. Dia tu kita meda gereja nya dia mai di menua kita di Kuching ditu. Iya ke jaku Iban. Nama nya tadi menjadi hasil ari kitai tetap ngasika Allah Taala. Okey. Udah nya nyu kujung tu bekenya ga aku ngirup ba kedai kopi ba uh, nama aku kitai nya Batu 4 Batu 5 dia. Mai sida ya nama no, no sida no nomi gawa kelia. Nama SK ah uh, menu SK. Ngirup ba kedai kopi dia bisi siku indu. Iya nanya bini ku nama nya Pastor William nya. Tau aku bini ku iya meh nya. Ooh ku iya, nya lah ku iya didinga aku ngajar kami ba Sungai Kelampai kelia. Lalu iya betemu enggau aku. Nuan Pastor William aku ah ku madah ke iya. Aku Pastor William ti nuan ulih ke minta nuan datai agi rumah aku au sembahyang ke kami sebilik. Laban meh nya iya bisi madah ke aku anak meda utai ke nyelai dalam bilik sida iya. Lalu kami start ba menua Kim Hin. Iya lalu mai sida endu Nomi enggau bala iya din gempuru ba iya. Enti kita meda, au, aku bisi nunjuk ngagai kita gambar kami suba au sembahyang ba bilik ke mit di Sekuut. Au. Allah Taala tetap menghasil ke pengidup kitai. Ukai mina kitai mansang aja menyadi. Ukai baka aku diatu nyuk ulih liau kening tuai. Tang hasil kitai agi bisi kitai sebagai seorang Kristian tau. Allah Taala agi nguna kitai. Ari tempat kami ke sembahyang suba diatu Allah Taala aku madah ke bala sida NIP besampi meh kitai NIP ku enda. Allah Taala deka meri kitai tempat ke manah. Enti kitai percaya. Haleluya. Kami diatu bulih tempat ke manah. Enggau kami semayang, nyu salah jaku sereta. Tau? Tanya da ini pi. Suba kami merinsa semayang sampai ke munyi ku utai maya semayang tau kadang sekali hari ujan nyu begiga ke beledi kami no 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 nyalut ai ujan. Tang diatu tempat ke besemayang menyadi udah bisi aircon. Tau endo sudan nemu lah udah enggau kami au. Empai iti dalam aircon dalam bilik kami. Tau ukai kami menyadi kami nadai duit. Ngadu ke nyata orang ke merekat kami kasih meda kami semayang merinsa lalu orang nyuaka kami tempat. Hasil ari kitai ti nangi ke Allah Taala nyadi kitai tetap bebuah ukai mansang ukai ukai kening ja leliau tang pengidup kitai mansang ngasilka buah ari pelayanan kitai. Poin ku kelima, dalam nya ke orang ke arap ke selalu meda perenching penampak gamar Allah Taala lalu nyembah Iya siku aja. Laban ari pengawa kitai menyadi, iya madah atai dalam Revelation, dia tempat nya ku iya, ko John madah, terang nadai gelap. Orang ke bisi dia ke semua nyembah Allah Taala. Orang ke dia semua nyembah Allah Taala. Nya pengawa sida iya. Nadai agi gelap ku iya, ku John. Nanti kita macha dalam Pemandang tadi au ayat 5. Nadai agi gelap. Tampak terang. Kenyam kita menyadi orang Kristian. Kitai orang Kristian menyadi nadai utai ti dilalai kitai. Orang meda penampak Allah Taala dini menyadi dalam pengidup kitai. Orang meda Allah Taala dini menyadi ulah kitai, pendiau kitai. Orang muji Allah Taala laban Jesus ke bisi dalam kitai. Minggu dudi, eh, minggu dulu hari tu, bisi siku orang ari menua around Belingian dia meh. Tu kedua kali telefon agi aku. Dulu suba dalam 2 taun ti udah iya telefon agi aku. Aku nak lalau orang tu terubah ya. Oh iya telefon, nuan Pastor William aku, ingat ke aku dia pastor? Enda aku dah ke. Oh pastor ke aku ka madah ke ngan nuan ke. Aku ngai nak nyebut tu ba nuan pastor ke. Hasil ari doa nuan suba pastor ke aku gerai. Oh. Berapa lama nya menyadi? Ukai ya, huh angkat nuan ke jua. Enda ke nya nyadi. Aku ngasai ke dalam berapa tahun aku besampi ke aku nak layak. Oh iya telefon aku dalam 2 tahun tu dah. Pastor, nuan lagi, nuan Pastor William au. Puji Tuhan, Pastor ke. Ku gaga mai aku lah beranau. Ba ku ka madah ngagai nuan. Pemanah Allah Taala ti ngerai ke aku udah bukan nuan aku besampi ke aku suba. Nanya minggu dulu hari tu au, tu udah hari minggu. Dalam minggu tu meh. Ia telefon baru. Ia telefon ke aku terubah aku nadai meda telefon dia. Udah nya aku call back. Oh puji Tuhan pastor ke nya gaga meh aku ke lama aku enda berandau dengan nuan. Aku ke nama pastor telefon dengan nuan. Nyu lengau ke nuan pastor. Ninga jaku nuan pun lantang ati aku berandau dengan nuan. Nama nya menyadi? Nama ti ngasuh tu lantang? Ukai aku. Aku nadai mana. Yang penting Roh Kudus. Pengidup Allah Taala terbisi dalam aku menjadi berkat orang tu. Nya meh utai ke ada pelajar kita begitu. Ya keterubah tadi nama ke tadi ayat namanya tadi poin 1 Nana go back to point 1. Dalam poin 1 kita baca dari Revelation tadi, ya kita ambil kita. Dia kita meda ke ya ai ke beri beri penghidup ke ciru ke tinurun dari takhta Allah Taala. Ti alai Allah Taala merintah. Lalu air nya ke mengalir ngagai kita, ngagai orang, ngagai sungai nya ke beri penghidup ngagai dari ikan, dari kayu, ngagai semua. Tek disebut kita tadi. Utai dibanding ku tadi, iya nya Pamnol Lichang dia nau, iya ke no kena ke Nicholas Muai. Air ke ciru terpansut dari gunung ke namanya ku kita ke bisi selaju, mudah ikan no berkedayau dalam nyin. Nama kebuah air bersih. Bukan bakal air Batang Rajang tu 2 minggu tu udah. Oh. Ti ngasuh kayu anyut ikan mati nama kebuah laban tercemar. Kedua ya poin dia kayu-kayu ke tumbuh ke nebing sungai galak lalu tumbuh enggau subur. Oh, bisi ku madah kita tadi. Nak kala kita meda kayu di tisi sungai nya nak besai. Semua besai-besai kayu di tisi sungai. Oh, nanti kita ngulu sekarang kita rindu kita meda kayu ba tebing sungai sida ngulu sekarang. Sida namanya sida sida surai, oh, sida utai kenya. Oh, munyi ku madah tadi ba menua aku di Awik din kebun aku oh. Engkabang bini aku oh, ia kedebai aku tadi madah ngau mai ucuk ku sampai meniga pemerap. Nah ulih berap. Nama kebuah mansang laban penghidup ke diberi airnya. Oh. Asal airnya nak tercemar menjadi kita ini hidup. Oh. Anang ngasuh airnya tercemar hari kita aus ke dosa. Okay. Anang ngasuh airnya tercemar hari kita aus ke dosa. Kedua poin aku dah kayu munyi kepada hati selesai tumbuh. Ketiga, nadai kala kita meda daun kayu nebing sungainya layu. Oh, ditu yang mana pengerai. Oh. Ari ai nya meh menyadi ai Roh Kudus nya meri pengerai ngagai daun nya. Eh meri pengerai ngagai pengidup kita orang Kristian. Baka ai tadi ti meri pengidup ngagai kayu. Selagi kita bisi ai pengidup nyadi kitai gerai, kitai enda layu. Enda layu ditu mega menyadi aku akan nyebut ngagai kitai, kitai enda dibaruh kutuk, sumpah. Memang ngasuh kitai labuh layu menyadi kita pengidup kitai orang Kristian laban kitai agi kena kutuk. Kutuk au, kutuk dalam jaku bahasa Malaysia ditu. Laban kitai agi ulih nama nya alah laban dosa. Nitih ke nya alai kitai hukum iya. Kitai layu. Munyi ku Nicholas Nusui ti pangan kami ke siku nyu nyadi Abdullah. Okay. Nya alai kitai meda menyadi daun iya ti idup enda kala layu. Aku nyebut kena tu aku ngingatka menyadi aku IB ditu au puji Tuhan IB aku maya iya konseling iya suba iya pulai ngagai Allah Taala. Allah Taala ditu chukup sayau ke iya. Au enti kita meda menyadi ku IB au enda kala enggau enda kala tinggal enggau kitai semaya. Laban Roh Kudus udah pulai ngagai iya. Amen IB. Alright diatu iya udah nyadi anak Allah Taala. Haleluya. Haleluya. Nyadi poin ku keempat tadi. Nama kira enda kala pungkang mansut ke buah. Orang Kristian menyadi enda kala pungkang hasil ke buah-buah roh. Oh, iya nya pelayanan kitai, hasil dari pelayanan kitai. Aku gaga mai ku nyebut ditu laban Nicholas bisi enggau kitai ditu. Oh, iya nemu. Oh, ari ku suba sampai ku diatu. Okay, iya nemu alright hasil, iya nemu pengawa aku, oh, iya nemu nya ah awak ke aku diguna oleh Allah Taala. Lalu kena ngenatai ke jaku iya terlebih agi ngagai bala kitai Iban. Okey. Lalu ke penudi iya, pia dalam nya ke orang arap dalam nya ke orang ke arap selalu meda perencing penampak gambar Allah Taala lalu nyembah iya. Oh, kita meda dalam Revelation tadi 22. Orang ke dia ke tetap selalu nyembah Allah Taala naban kebuah laban sida nadai agi meda pemetang. Menua nya ke chukup tampak au nya alai nadai agi pemetang. Reti nya menyadi ba kitai orang Kristian menyadi kitai selalu dipeda orang penampak pemanah Allah Taala ti bisi dalam pengidup kitai. Au ti enda ngasuh kitai nama nya ti orang meda pengidup nya menyadi orang mega muji Allah Taala au ba pengidup kitai. Orang nya meh utai ke di nama nya ku baik ga kitai pagi tu menyadi ari jaku Allah Taala. Nya alai diatu ku mai kitai besampi au. Allah Taala Apai kami di serega aku meri puji meri terima kasih ngagai nuan Apai. Pagi tu Allah Taala kami ulih datai terubah iya tadi Tuhan ninga jaku peransang ari Nicholas pia mega Tuhan ari jaku nuan Tuhan ti diberi nuan ke kami diatu Apai. Allah Taala awak ke jaku nya Tuhan selalu Tuhan nyadi ke peransang nyadi ke pengidup kami. Munyi ku bacha kami ari Pemandang ti Allah Taala 22 nya meh ai irup ai ti meri kami pengidup nya Roh Kudus nuan Apai. Nya Allah Taala anang ngasuh kami limpang tang ngasuh kami Allah Taala selalu nitih ke nuan Apai. Terima kasih Tuhan ke jaku nuan berekat ke semua kami ti udah ninga ke jaku nuan ditu Allah Taala laban tu Apai pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pengelepas kami. Amen.